Kirimin udah nyampe belum? Suratnya udah mau kasih. Suratnya udah mau kasih sama Mami. Gimana gimana dong? Kenapa lu nggak paksa? Udah gua paksa. Eh, kan lu kasih surat sama gua. Bang, tolong Nuranda kasih Bang Mali. Tapi mama gua kasih Bang Mali, mamanya ada surat dari Omar. Mamanya nggak mau. Lu ngomong ngelayunya kurang sih. Eh, lu gila, mana gua ngelayu Mali? Lu yang ngelayu Mali dong. Bukannya begitu maksud gua. Lu ngomongnya yang pas, bilangin. Mali ini surat dari Omar. Tahu gua nggak tahu isinya. Iya, lu terima deh, tolong. Kasihan dia gitu. Eh, gua udah kasih dia. Lu ngelayunya mesti yang hot. Terus Lu ngelayunya mesti hot. Lu selama ini ngelayunya Bang Mali yang timuy. Aja bilang aja, "Wuih." Nggak bisa. Lu ngomongnya kurang pas sih. Ngobrol begini. Bang Bani, Bang Bani. Ah, lu ngelayunya lu. Eh, gua ngomong karena apa? Karena lu kan gua anggap orang yang jujur, temen gua yang setia, sama-sama satu kelas. Gua percayain ke lu sama dia. Lu ngomongnya nggak tepat, apa-apa ngomong. Bang Mali, Bang Mali. Nah, namanya gue ngomongnya gini, gue bilang sama Bang Mali, dan lu ngasihin surat ini. Eh, ini ada surat dari Omas. Ini ada surat dari Omas. Gue nggak tahu isinya, tapi kalau lu mau baca, baca aja. Kalau lu baca, tapi Bang Mali nggak mau nolak. Lu, gue tinggalin berdua. Ya lu begitu sih. Eh, apa-apa lu berdua, kalau ada gue, kalau jangan gue nggak boleh dong. Ya deh, ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Yuk. Eh, jangan lupa ya. Apaan? Ntar beres. Beres ya? Le, Le, makan apa lu, Le? Makan apa kek? Apa urusan lu? Jadi makan gituan, mendingan makan ini, Le. Nih. Makan bibir lu. Emang bibir gua apaan? Emang bibir gua apem? Sembarangan aja, Le. Lu makan apaan? Ya, makan lemper. Nih, Le, nih risol, Le. Le. Oh, gua maunya ini mau ngapa emangnya? Enggak, nih kan ini kan gua bantuin si Dedi bikin gini, cobain dah. Emang gua nanyain lu mau bantuin kalau mau buang urusan lu. Le, Le, Le. Le, Le, kemarin lu nerima surat gua nggak? Le? Kagak. Le, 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 gua bawain, gua mah sayang sama lu tuh. Lu juga bisa ngambil sendiri. Enggak, gua makan kesian sama temen. Repot amat ya lu. Apanya repot? Enggak, Le. Gua nanyain tuh surat yang kemarin sama si itu, emang apa lu nggak terima, Le? Nggak ada waktu. Emang lu kerja apa? Oh ya, gua lagi mau makan nih, jangan ngomong aja dong. Lu makan. Lu mulut tuh kayak bayar, nih. Mana kagak mau halus-halus itu makan dari tadi. Oh, lempernya udah telat. Bukan telat, lu gigi lu nggak ngepas sama lemper. Pakai ngatain bibir lu kayak jok beca. Lenong abang none. Ngomong lu, gua biar gua lagi mau makan nih anjing ganggu bener lu. ah. Le, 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 gua mau ngomong serius sama lu, Le. Tadi mau nggak ngomong lu sama gua. Habis gua belum sudah lu pindah, gua belum sudah lu pindah. Lu duduk dong yang nenem, jangan jalan mulu kayak cebong. Nah, memang gua yang ngempang. Gitu, Le, Le, Le. Le, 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 Le. Sekarang gua mau ngomong sama lu. Le, Le, tungguin gua apa, Le? Jadi kayak kucing garong lu. Lu nya diem apa, gak ada nenem lu. Terus lu mau ngomong apa sama aku? Sekolah. Ini, Le, Le, kemarin kan gua nulis surat sama lu. Lu baca belum? Gua nggak, pokoknya jujur aja ya. Mesti kayak nggak ada harapan demen sama lu. Hah? Gua nggak bilang. Emang saya kayak nggak ada perempuan lagi di dunia ini. Kayaknya kalau gua kawin sama lu, untung pemulu rugi gua. Emang apa? Lu kan bibir begini kalau ngiler bisa gua kanyut. Le, Le, kalau menghina orang ngaca dulu, Le. Kayak muka lu cakep, lu masih untung gua demenin, Le. Lu kan kagak ada yang demenin, Le. Siapa bilang? Emang iya. Siapa bilang? Emang iya lu kagak ada yang demenin. Lu kenal LP nggak? Penyanyi dangdut, kenal nggak? Kenal. Syukur kalau kenal mah. Emang LP demen lu? Gua demen dia. LP Narkoba. Narkoba, narkoba itu nggak boleh. Haram, nggak boleh. Kayak kamu paling gimana sih? Kamu pakai baju kok nggak benar kayak begini, kayak preman. Maklum, Bu. Emang preman? Bu, dia premandi dia mah. Ibu benerin ya. Maaf, Bu. Harusnya begini. Ini lagi kerah-kerah naik menjadi Dracula apa? Turunin dong. Kemarin juga ada Dracula semua tuh dia mah. Saya minta maaf. Pelan-pelan ya. Iya, Bu. Ini juga dikancing dong, aduh. Soalnya Kancingin sendiri deh, ntar ibu. Aduh, saya nggak lihat. Saya nggak lihat, Bu. Hei. Pakai topi juga dibalik kayak begini, jangan dong. Saya soalnya kan usia saya masih terlalu muda jadi belum pengalaman pakai Topi li, topi pakai lu songong banget sih. Lah kok pakai pet dua lu li? Pakai pet satu aja li, tadi mah ini doang. Pet cuman ini aja. Itu ini. Maaf, Bu. Betul-betul deh kalian ini. Kalian berdua mestinya belajar, Iya, Bu. saling membantu. Iya. Jangan malah berantem. Ini bibitnya, Bu. Ibu berangkat jam berapa dari rumah, Bu? Lalu nanya apa emang? Bisa nggak besok saya jemput? Ya, Bu, si Omas terlalu mengganggu. Kamu itu masih kecil, nggak boleh ya. Mas. Katanya gue masih kecil, Ntar dulu, apa yang kecil? cucunya. Saya ini, Bu. Lu sekolah, ini ceritanya lu sekolah. Kebetulan besok ayah saya kan libur. Ya, ayah. Saya sekali-sekali pengen jemput ibu gitu pulang sekolah atau pergi sekolah lagi, bisa nggak Bu saya jemput? Naik apa? Bus. Kamu tuh mesti malu sama dengkul. Dengkul kamu harus ketutup kalau boleh naksir sama ibu ya. Bercanda Kalau aja. dengkul masih di atas itu nggak boleh. Kalau celana masih di atas nggak boleh naksir sama ibu. Maaf Bu, jangan itu sama saya. Ini ibu dulu. Lu jangan kurang ajar lu. Ini nggak sopan berarti kalau gitu caranya. Maaf, Bu. Ini kurang ajar nih, Bu. Saya dijorokin. Itu kan nggak bagus, itu nggak sopan. Mali kira-kira lu cerengin begitu nih. Lu cerengin nih. Itu fitnah namanya nih. Lah gua lagi dari tadi sendiri aja begini. Siapa yang jorokin lu? Lu nyalain untung lu. Enak aja lu. Itu nggak pernah bertobat ya. Setiap tahun, setiap ada guru baru yang cantik, pasti kamu taksir. Emang ini mah pakar emang, Bu. Ini udah bukan pakar lagi, Bu. Akar. Pacaran aja. Sama siapa? Mending kamu pacaran sama Omas. Kayaknya kalian berdua akan jadi pasangan yang serasi. Bagaikan Romeo dan Juliet. Tapi kayaknya nggak level Bu kalau saya pacaran. Muka lu. Kenal level, Kamu gua kira begitu aja. aku level. Udah. Berantem terus. Nggak Bu. Sekarang mendingan kalian berdua belajar. Siap-siap untuk masuk ya. Iya, Bener ya? Iya, Bu. 10 menit lagi bel. Iya, Bu. Iya, Bu. Iya, Bu. Ya, Bu mau ke kantor dulu ya. Iya, Bu. Selamat pagi. Ibu cantik dah. Makasih. Saya kalau ngeliat